mātou te fia o whalofa ma te whatalofa. E mai moanga si o tātou watunu ua me se foi o tātou paanga ia tunu e mamau. Lo mafuta mai lunga o penga te whailangi. Ia, iso se vaenga o le kerope. Ia, nea fiafi o le whapoponga o tātou porkalame o le vaili le ato pona pona. Ia, o le vaili li ina o le tofa ma le utanga. Ai mai se foi o le moe. Ia, inisi o tūla toa o le tātou watunu. Peta ele mai moanga o tātou watunu o le nea fiafi. Ia, e fia e whailo atu. Ia, ua so ula le nea fiafi. Toi maua ia le avanoa le tasi o tātou paanga tō tino o le tātou porkalame o le vaili le ato pona pona. Ia, ile tō wha ia Leausa, whalili mua awa Leausa. Pe ona tātou whasoa i le vai aso o tuanai. Ia, o lea pe ona whai atu ia o le fifiang. Ia, o lea ua maua le avanoa. E tuli matangau. Ai ia le ufi al tamaita. Ia pe o upo le tātou porkalame o le vai aso o tuanai. Ia. Ma lole soifua manuia e la ua fionga Leausa. Ia, i le awama le minga ke le kauai. Whapero ai ma whakaro whakapoi le ngang whāroalo. I lau sunga le wao. I mai marua. Ia, loa. Vea hoi ma whonga o kaku porklame. Ia, wo mga ko Samoa ka oko. Ia, mua ngangai masangi e le kungu. Inga nge o le au le whawai kui puinga le vai whae. Nge ngumi le awha o ngā mau le sua vai. O whaperea e. Whawhiroa i mwhakalo foi le ngang wharalo. Whika mai mua whafonga le kungu. Ionga vai ngai si ese. Io e kale sia. A le fio le fionga te teifono man. Sui kai fonga mo la whakua. Ia, fio foi o le. Kai fongo le komiti le kamao le kalesia ma au kuskusi mo la pekua o le foi o fai se au mo la valoa o le kaku kalesia sunga to ina Samoa ma kungu e mamao pa pelo ya kumelangang fa lolo ya me se foi o ia maulunga kaku fai nga malo ku le foi ni vai kau le suanga eles io le malo le malo ma le masio fo suia ma le kua ya va pe huele e un mai kai pale mia ma nga pingek con se kala i foi ma pale minge pa singo ma io pa msinonga ya e le vai la foi le ngona a filo ya a po inga ka ko uso sai la vale e ma volunga ya fio mo puma a ki foi fa swanga la kai kam makua pale nga fudu ya le oile io la ngam kasi ma a fio fa kuima la kai o wa ko io pa ia fa le kungu a pa ia fa le malole ya fio foi le skengole senga ki on te kalai o ma le mau ko sui ya o wanga malanga pulenga nga la singonga kam singili ma la ngo kam singonga e wil ka fa kolunga nga malo ami Samoa ya e fa pero ya kumale nga fa lo alo fa ka lava ya ale mala nga fa lo pero ya kwai male fa lo kele ya mala tu fo io se avanoa fatua e mai tu te patalo fai langolango tu o lo langolango ina ia tātou porkalame o le vaili le ato pona ya patalo fai ne fiafi ya se avanoa fo ia fale o ina ile nganga o le whaftai ya ono le tu ina mai o le tau au ya e so ina ia ngaluenga fai le tātou wala ata ya le whakasa TV le televisi alo wainga laua fionga Leausa. Ia, e pei lava ona whailo i le teimi wasola. Ia, o loo tuli matangau pea e le tātou porkalame o le vaili. Ia, ia nisi fo i o whailonga tā ua i le la fo i tu o le tātou watunu. Ia, ai wane fo i a le whaafonga le atunu. Ko maua le nei avanoa tā ua, a o tātou so tau au i pea. O le maua,
ia i se tasi fo'i o tū maanga nuu a le atunu. Ia po le awala wailonga ai. Ia po le o tanga, ia po le a fo'i ia ni le whaingoina i anga nuu i totonu o anga i whanua taitasi. Ai o le ma tau o tātou por karame, ia pia whaongale fo'i le tulou le whawhonganga. Ese mai le lau niu o lo o whaongai fo'i e nisi o awhio anga ma i tu malo. Ia o le ma ua o whangaloa pe e whaongale fo'i. E mo whai ona e whaasoa le tūranga lea e amatai a le tā por karame. Ia, ua papitai, tai ua koe mo le avongoa ma le papsis koe lau sungai. Ia wa o le whonga ka kupu karama. O le me mua. Ia, o le ku le ma le anga whangalo. Ia, masalo hoi peo ngai saunga. E kulanga e sea hoi longa ia whakingonga. E se le mamara. Ia ai o le kalafo i le mafua anga. O le awala lea. E whaisi umi o le kala. Ia a ua fia kuri pēr la le mea e maua i le foe lea. O lo whakingo ai le awala lea le kumaro. Ia waiang kura le whafufonga Samoa. Ionga kuranga o. Ia le angai e le mawhainga le o ia se kafa o le whakofara inga ma le whakofunganga le ako. I le karakaranga o le mea le foe le whangange. Ia kama ainga o. Ainga kama kumopule ma ainga kaima le whafongi. A wai o al mako kumaro. Ia e iei lo kar kongunga. E iei a se whao e kāwhinga. I le whamkarakaranga o le mea lea. Ia ongara. O le mea makingo. O Samoa ia ia soi. O awala i o whio inga. E awala e whio a impe maranga i runga sami. Ia e whaonga umara e ngu umai kumaro umore. Whaonga le fue alo e o lako. O lako wa. Ai pea isia. Mo whaakingo e whangaloa i le fue lako awala. I lau i kunga e le whaingo walu e whamakala le kala. Ia kawanga ia i se whamawala longa hui ma se e whamaruru i lako ngei mea ngi. O whaoa i le kāse tinga ngalo. O se kasilanga o le mea o ke maukingo. O le foenga ku ese yaku. Le mafuanga ngā e le uma whaida le kara. A lo maukingo e iai ngu, e iai a whioanga. O lo iai foi le ia whalanginga o le foi ku ese. O whalangi inga i o lako kapauma. Ia o mea la ia e le ia inga e so vai. Ia le whainga po a mafuanga. A wai peo ngau whai aku kai ngosu. O me isa peo ai ia Samoa. Kofua ngu umo Samoa ma foe ma koe ngau. Ea a le foe a le anga ku ese iaku. E le anga i e pol mafuanga nga. O le kala. A penga ua mai au nga whaku le malo lua le whaingai. Whangalo. O le a fionga i le kupu ka whai whao salmasi. Malanga au malanga. Ma whawai al malo lua le whaingai. Si whangaloa. Ia lango whaku ke nyoso. O le kala e labe ku ako me ngā solonga mai. A ua ngaku e ako ngā le whamamawhare mo kako. Ia mo whanga ua o ngalanga le ua. Maukingo a ua makasio. O whea me au mai e foe. Le lala ngai kongo e kako o kalama. Wa umanginga whawai le malo lua le whainga. Saidi role o se wā koe momoli ale. Kupu ka whai whai kuai loko whanga. Ia kang maro e honu i fusi me sa fio ai le ka whai whai ngā vai ka. Ia o le waala lako lua. Kulou ka ponga anga makonga. Ia fio waala sim. Lako le poima o lua. Kongi e lei me le ausam Samoa. O le waala le ko lua e kongia ma le ausam. Ngā momoria ia. Kupu ka whai whai. Ia wa whae el maranga mo wa whakaumuawa maanga el maranga. Ia o wa whapere kala. Maru maanga ia fōranga ngā.
Wala ko inga pa pe ya. Ya pule foi muri, foi mua, ya fai meri foi ma ia malu ya va ver ka un foi. Ya ama kola fa pe o foi o ka mo Yesu. O pe muri me o fa ki kingi o fa manga ia. Ya sua le foi o sua le pisi lunga le sua ngo foi foi. Wo ke va longo kwa va ja ngo me ka fai. E mongia e maru me yo ape foi. Ai fa ki nga fu. Ku se fa ki nga ma. E mongia e maru me yo ape foi ai fa ki nga ma. O le winga le fa longo me vai. Pe fo ringo un kar sua o ye le malanga pas. Ya le ko rua role. O la vuelo. E le la me la. Fa yo fa koe fa maru ruile. Yo nga fa fa. Kali ka fa fa. Auangi o rua hakunka. Lauru fa ko. Me siri fa fa. Wa maua ro rua ngang. Ya. O fale va me lole. O le sangwanga ka fa fa. O lo rua ngang. Wa maua le so fa mamalu le. O lo rua inga le. Sa la bu foi. E sa la bu. Se ke rua le kaulau. Kaua ngau o sura rua pes. O ke le ke olo. O ke olo i lau foi. A we sa uaro. Pa wale. O lo rua inga ngā kasia ya sa. Ya sila foi fa mo bongo me ale kungua. O fa mau. Ai salvaras, ai sa kungua, ai ma wenga. O ai nga tam kunga ya ai sa ko mo wa. Kasia la inga. O le ainga fo ringa le songa. Anga paulo la nga venga. Ainga le sale. O la i ko kongu. O fa mau mongo o fa pengo le kongu. Ya la makanga foi o fa pengi. Kasia. O le ala nga o le fa nga o le foi. I au wala ia famalo. O lo i sa ngwa. Pile pese. O ke le ke olo o ke olo i la foi. A we sa wala. Ai sia o ku sa wala ko i ale foi ale wala ya lo. E Leausa mo kongi. O le fai longa inga le. Ma o le mafu anga le. Ngā rai o ngā fio aku ka fai wai ku. O le whakuunga. O le whawai inga o le māloru o le whainga. Le lai o le mamaru ma le mawarunga le ngā ruenga ko ruang whai. O le kaukua iau le whainga. E ui o ka fai whale wa kō mai le nganga ko. O le a inga e sātu. Pa ia le fwea. Ala lako. Ia o le winga ngā le maua. Alingo. O le whaonga inga o le fwea lea. Ala lako. O le fwea mo pai. A oranga o i mariu. A ko o le mkwama maru. E le a le a whea. Le ngau karikongu e. Pe ia ngau whai kuke miusola. I nisi fwea ia la mako i kumaro. O ia ingi ngoi. O wau ingoa la e whamanga kua. I lo mako fwai ngu. Se le ai. I le ingoa. Fwai kuesi. I wapenga. Asa ia Leausa sio kwa masa sa Leausa ko. Ya olonga ingo kaulele anga o foi kuesi. Ya afisi la isa ngale mo ye fa makai pe o me masengi ai. Ya pe o ka kunga ko in o la kolu. O fele mesi. E mo walunga ko le makai kula fa le makai fa ia. E fa ngole le me foi kuesi. Ngai lo le a ingo po yo la inga sa. E pe o le vinga kongu le. O le mauela ngale a ko lua ia mengu ma ko kongu ale o le fa nga ingo le foi a wala ngalo ia sankala ia pele malo o do le finga na fa vai ku pa fa ia pe o le kala ngale o le a wala ngo fa nga ile foi ia wala ngalo ai ko ba ko ai malu puenga ke le o fianga a wa ko kongu le ngole foi ku ia a kongu e foi si a fio ya si ya kun ma walunga o la ko fa mai ngo so foi pues ngai do o fa ngo ko le ma ko ya o ma walunga le kilo ko lu ai ngo pa ia foi ku so le ko ya pa malu ko nga ba nga ka ko na pa